Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba. Bismillah, apa kabar sahabat semua? Semoga semuanya sehat dan selalu ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Untuk semua yang mau lihat video ini, seperti biasa, udah pada sholat atau belum nih? Kalau belum, yuk sholat dulu ya. Jangan lupa juga ngajinya, biar kita selamat, bahagia dunia dan akhirat, dan agar kita semua bisa saling mencari di surganya Allah. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, kembali aku ada di kota suci Mekah Al-Mukarramah. Setelah kemarin aku ada di Madinah. Tepat hari ini, hari Jumat 2 Agustus. Hari ini adalah hari Jumat pertama di bulan Agustus. Dan Masya Allah, Tabarakallah, lihat sahabat semua, ini adalah pemandangan surga dunia pada sore hari. Dan inilah yang dinamakan dengan eskalator. Maaf ya, salah ngomong, eskalator viral, salah lagi, eskalator viral gitu ya. Banyak banget para jemaah yang ingin mengabadikan seperti yang di depan ini tuh, sambil turun eskalator sambil divideokan, karena di depan itu adalah view-nya yang Masya Allah, view surga dunia, Masjidil Haram. Dan tepat hari ini, hari Jumat 2 Agustus, sore hari, tadi aku cek sih jam 4:20, baru banget beres sholat asar. Dan sahabat semua, di perkiraan cuaca dari hari kemarin dan hari ini, cuaca di kota suci Mekah mendung. Dan alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma sayyiban nafi'an. Tadi sebelum asar sempat kota Mekah diguyur rintik-rintik hujan, gerimis mengundang. Alhamdulillah, kota suci Mekah di puncak musim panas diguyur hujan, walaupun tadi hanya sebentar saja. Mudah-mudahan nanti sebelum maghrib ada hujan yang sedikit lebat ya, mudah-mudahan, amin. Ini kondisi di Mekah Agustus tanggal 2 hari Jumat. Lihat awan, langit di tanah suci gelap. Lihat ya, gelap sedari tadi selesai Jumatan, dan kondisi masih gelap seperti ini. Alhamdulillah, jadi sedikit adem, tidak begitu panas. Sekitar sekarang ini 38-39 derajat Celcius, yang harusnya sore hari ini ada di 43 derajat Celcius. Tapi sekarang alhamdulillah, Masya Allah, adem. Dan ini kondisi terkini di Masjidil Haram. Insya Allah video ini akan aku upload di hari Sabtunya ya. Ini video aku ambil di hari Jumatnya. Alhamdulillah, setelah kemarin hanya 1 hari ada di Madinah, kembali ada di Mekah. Dan inilah kondisi di Mekah. Karena perkiraan cuaca hari ini mau turun hujan, jadi di sini para petugas Masjidil Haram sudah bersiap. Salah satunya ini tuh, Masya Allah, ini apa namanya, karpetnya udah digulung, terus udah dipersiapkan untuk menyambut hujan. Karena
kalau hujan di Mekah, khususnya di Masjidil Haram, akan banjir ini pelataran, akan tergenang air. Jadi di sini pembatas sudah dikesampingkan semua. Lihat, biasanya kalau nggak ada hujan ini dibatasin. Jadi khusus untuk cewek, khusus untuk cowok itu dikasih sekat-sekat. Tapi ini lihat, tidak ada sekat sama sekali. Semua sekat disampingkan seperti ini. Dan tepat di depan ini, lihat, Masya Allah tabarakallah, para petugas Masjidil Haram sedang bekerja mempersiapkan air zam-zam. Jadi air zam-zam yang diminum oleh para jemaah diisi ulang di dalam gentong-gentong, dan di sini tempat para petugas mempersiapkan air zam-zam isi ulang. Masya Allah, ini nanti mau dimasukkan ke dalam masjid. Dan di pelataran Masjidil Haram tidak ada satupun karpet yang digelar, karena mungkin atau insya Allah mudah-mudahan sebentar lagi akan turun hujan, mudah-mudahan ya. Karena ini angin pun terasa kencang, apalagi tadi pas sebelum asar anginnya kenceng banget, sampai pembatas pun tadi ada yang berjatuhan. Kondisinya Masya Allah, para mukimin khususnya yang di Mekah akan bahagia karena hujan ini yang ditunggu-tunggu. Hujan hanya terjadi istilahnya 1 tahun sekali. Kalau di Indonesia itu hujan udah biasa ya, tapi kalau di sini hujan itu adalah momen yang sangat langka. Dan karpet-karpet pun sama petugas sudah diamankan, ditutup oleh terpal. Lihat, ini karpet-karpet yang biasa digelar di pelataran ditutup sama terpal agar tidak kehujanan. Ini terpalnya anti air ya, jadi karpet tetap terjaga agar tidak kebasahan. Dan Masya Allah, tepat di hari Jumat adalah hari libur di Arab Saudi. Kalau libur di Indonesia adalah hari Ahad, kalau di Arab Saudi liburnya adalah hari Jumat. Jadi di pelataran banyak sekali warga Saudi, khususnya warga Mekah, yang sedang beribadah sambil menikmati kondisi di pelataran. Jadi di sini ramai banget tuh, Masya Allah ya. Ada yang tidur-tiduran, ada yang hanya duduk ngobrol, Masya Allah. Ini enak banget cuacanya, ada angin sembriwing. Kemarin-kemarin jam segini tuh seperti jam 1 siang, sore hari seperti jam 1 siang, saking panasnya. Tapi alhamdulillah dari 2 hari kemarin kondisinya adem banget, alhamdulillah. Mudah-mudahan hujan, mudah-mudahan hujan. Allahumma shayyiban nafi'an. Ini para warga Saudi, warga Mekah sedang menunggu turunnya hujan. Angin kencang, langit gelap tuh. Langitnya gelap ya. Dan di sebelah sana rame banget, Masya Allah. Di sebelah sana tuh, kita zoom ya, walaupun nggak sampai sana kita jalannya tuh. Pokoknya daerah sana daerah paling padat. Dan kesini area ke Misfalah. Coba kita akan lihat ke sana yuk, sebentar aja yuk. Kalau tadi sebelum aku menuju ke Masjidil Haram, di lingkungan rumahku sudah turun hujan lumayan sedikit kencang hujannya, tapi sebentar.
pas mengarah ke area Masjidil Haram sudah langsung berhenti hujannya. Tapi alhamdulillah walaupun hujan hanya sebentar, cukup sejuk karena jalanan jadi tersiram, yang tadinya panas aspal jadi dingin. Alhamdulillah. Kita lihat ke area sana ya sebentar ya. Masya Allah, tuh di sebelah sana langitnya lebih gelap ya. Wah, Masya Allah, di sini banyak sabil, banyak yang antri makanan gratis. Tuh langsung direbutin tuh, Masya Allah. Semoga yang mengeluarkan hartanya untuk bersedekah di tanah suci Allah lipat gandakan, amin. Tuh ini antrian makanan, ada yang sabil minuman, sandwich dan lain-lain. Ini antriannya tuh. Aduh, anginnya kenceng banget. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau angin kenceng kayak gini ke mata aku suka perih karena mata aku sensitif. Udah, yuk sekarang kita sudah lihat kondisi di bagian sini. Tuh di sini ramai banget karena di sini tempat pembagian sabil atau makanan gratis. Di sananya lebih ramai lagi tuh. Ada yang jualan-jualan di sananya. Dan di samping-sampingnya banyak jemaah yang sudah mendapatkan sabil lalu langsung dimakan. Alhamdulillah para jemaah jadinya bisa terisi perutnya berkat para donatur, para dermawan yang bersedekah. Sekarang kita coba ke sana ya. Mudah-mudahan nanti hujan ya. Mudah-mudahan, amin. Masya Allah, di sana lagi ada yang dibersihin lantai pelatarannya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan yang melihat video ini cepat ataupun lambat, mudah-mudahan Allah segerakan, Allah mampukan untuk bisa ada di dua tanah suci Mekah Madinah untuk umrah dan haji. Datang ke dua tanah suci dengan orang-orang tersayang, dengan orang-orang tercinta. Jadi seperti inilah kondisi terkini di Mekah pada hari Jumat penuh berkah di awal Agustus tanggal 2. Dan alhamdulillah pada hari ini dan kemarin cuacanya bersahabat. Walaupun tadi hujan hanya sebentar. Semoga hujan penuh berkah. Dan semoga yang melihat video ini Allah lindungi dimanapun Antuna semua berada. Semoga sahabat semua diberikan rezeki yang berkah dan halal. Semoga anak-anak kita menjadi anak-anak qurrata ayun, menjadi anak-anak penghafal Quran, soleh soleha. Semoga keluarga kita menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Semoga yang belum mendapatkan jodoh, Allah pertemukan dengan jodoh terbaiknya. Semoga yang belum dapat kerjaan, Allah segera berikan kemudahan, rezeki yang berkah, dapat kerjaan yang berkah dan yang terbaik untuk kita. Baik sahabat semua, mungkin video kali ini cukup segitu aja dulu. Mudah-mudahan video yang sederhana ini bermanfaat. Mohon maaf ya bila ada salah kata dan perbuatan. Terima kasih, aku pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masalama.